Kardom don marli. Pini le thot ame Sorloso Kangbo alam kekang lelo. Lake adim Nilip MAC constituency parlo Panjan Unchi Kethar arong amekar Robinson Ingti achor Sangpi Monju Rongpipi pusi pu. Lasi alangli Chokihola Assam Gramin Vikas Bank along an kedamji pusi pu. Lasi laso ahut apenan Robinson Ingti tame hem ave, sai keklem aphan damji pusi pu. Lasi hem ke osomar ansi bikang chomlo. Lapen alangli Robinson Ingti tame adon arap atum along chiridunlo pusi pu. Lasi longle. Lasi kedamtang arni sitame alangli Sangpi Monju Rongpipi abang hem pen damjipo, kevangve arni ding ulti pusi pu. Lasi non ephong abang ke apenan tame chakchelo lapen dengdilo pusi pu. Lasi jok pinso tame apiso dolo. Lapen apiso dodet pen jongsi anut kaprek pinso along kadunjui lapen dunjui pusitame apenan abang accept si lapen ning kangsamse dokokji. Jok apinso tame lasonlo. Lasi sor aso atum tame penang dokoklo pute kaprek pinso aphan kedo nangnelo lapen nanglitum tame matha pame pensi penang do nangji. Lasi anut kaprek pinso along dunji pulote pinso atum abang ke chakchedet si ke-ong lapen pinso tame bang ta adon arap doji lapen lang tame therak memeji. Lasi lason ma choklem keja nangpo sor aso atum tame. Osomar ta banghini lo pusi pu, Robinson Ingti lapen Monju Rongpipi atum asomar. Lasi lahai asomar aphan tame jinso memelo, ketheklong pen tame emek riang ring anpinlo. Lasi sarpimar atum tame penang dokoklo pute kaprek aphan dokokji puke matha nangnelo. Lasi apenan atum tame apiso asomar aphan kachinghon ajoine pensi sai choklem dampo lapen hajira tame klempo. Lasi abang ave pusitame kaprek kaprek apinso aphan ke penang dokokji tangho lapen kachingki tangho puke matha dam nanglo. Athema jok tame kam keklem pensi kekreng saidilo. Kam klemkle pute cholongledetpo. Sor laso atum tame penang dokoklo pute korjang ateng ke chematha dam nanglo. Ne penan dolo, ne somar dolo, ne kosonsi kereng nangji ma lapen ne somar aphan kosonsi lo pacharli pathekser nangji ma pu lahai hoi si matha dam nangpo. Lasi Karbi Anglong ke sor laso kangbo alam ke penang an klanglo. Kangbo pulote anut kaprek aphan penang dokok mate kadunjui lasonsi ke-ong. Lasi asomar ehak abang ke bikrai atum ta dolo. Lasi langdamlo pute jinso meme anpin. Lasi lason atum abang ke pinso atum tame, arloso atum tame apenan dokok pulote chingki kedat si kemeji. Athema bang ta asomar do, apiso do. Lasi chingki pusitame nanglitum risomar korjang ason ke chematha dam nanglo. Pinsomar atum tame arloso elang koklo pute risomar ateng ke chematha dam nanglo. Lapen sor laso atum ta lapulo. Penang dokoklo pute korjang ateng ke chematha dam nanglo. Risomar kerengji aphan lapen lo pacharli kosonsi thekserji ma pu lahai hoi si matha nangpo. Lasi neli kaningje dam alam ta do-ilo. Non hejong sor laso kangbo alam ke keklang alam si neli ningjedun thekchotlo. Lasi lason ma choklem dun nanglo. Sor laso kangbo alam ke klangpiklo. Lasi arni kaprek lang kuli atum lam chethan panthu nang. Lasi pini ke ponsi kangtonlo. Kardom.